Denin nute in la nong sak uh leh i neh bang hong no dek kei inah, ei nute ngai hi ding inah kong um a, nute pawlkhat zong neh no kong mu a, hih bang ni ciang inah thugen ding a lawphuai mahmah na zah khat inah a lawphuai het lohna zong om ahi a. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte a ding inah nute ni pen lunglen ni khawng hi a, pawlkhat a nu tawh khangkhia khawm lote a ding inah zong khat veivei tuam kisak theihna khawng zong om thei. Pawlkhatte a ding inah min a nu a pahtawi mahmah laitak inah ken ka nu ka thei lohpi, ahih kei leh tate kep dia zia ding khawng kigen ciang ken ta ka neih lohpi ci inah khasiat ni khawng zong hi thei. Ahih man inah hih bang hun hong tun ciang inah thugen kithawi kholh ding zia zong haksa mahmah thei zel. Ahi zong inah a bangbang hi ta leh Topa Kha Siangtho inah ei omna tekah, i lungtang dinmun tekah Topa in hong hopih henla hong hehnem ta hen. Hih siapa inah nute ni thugen ding nong kithawi ding hiam ci inah hun hong piak lai inah bang gen ding ka hih peuhmah deuh a ci ka ngaihsut leh ka lungsimah thu thum le li hong lut inah tua ka nuihzak mahmah khat hong gen pak leng. Tuma kum 6 lai ka master lai vuan dek zato inah 2017 inah Lai Siangtho lam Pasian thu master lai vuan dek inah ka om laitak ka nu hong cina inah kha nih sung zato inah kikem inah tua ka nu khuaphawk lo ahih man inah kha khat sung khawng bangmah phawk lo ahih man inah sanggam numei la kinei lo ahih man pasal topi inah zun a ek teng i siaksak kul inah i pianna nu ahih hang a nop loh hun om ci ni. Ahi zong inah ka kiangah tua laitak inah ka kiangah cina pen Nagate nupi khat hi inah amah zong ta nei lo hi inah a pasal bek in a kep, kum 70 hi khin ta inah a kalte gel kizang thei lo ahih man inah tang thei lo, lumcip. A pasal zingsang hong tho dingin a zi zak dingin Lai Siangtho hong sim ding inah tua zawh a zi khut hong len dingin thu hong ngen dingin a zi tal hong nam dingin tua zawh ciang a dialno hong kawtsak ding inah a zi hong sil ding hi ve aw. Tua khit ciang taisa an hong pia, zing kiallap an hong pia inah tua cin nisim inah sun ciang inah Lai Siangtho sim khum zel. Tua bangin omin a zi hoih taka kem. Inn ka tun ciang ka nu pen siavuante inah a dam zo lo ding hong ci uh hi inah a si ding hi ta ciahpih mai in hong ci uh inah. Ahi zong inah inn ah a sih dong ngaka ken ka kep ding zia thei tuan lo ka hih man inah a sih leh zong hi a sisak ning ci inah ka ciahpih nuam lo in, ahi hang Topa in hong damsak inah tuni dong siavuante in si ding a cih khit uh kum 6 bang pai khin ta. Ka nu tuni dong Topa in damsak lai inah Topa in thungetna hong dawng in tua inn ciah ciang inah nupite hong pai inah ka kiang ua nupate kikep zia ka gen leh nupite inah mai nipi ni na hun zat ciang tua pen pa teng zak dingin hong gen o hong ci inah tua lampang peuh gen ding ka hi tam cih khawng lungsim om in. Ahi zong inah tua ding inah kimin zo lo, kei sang a siam zaw khawng na om kha leh cih bang khawng inah kimin zo lo ka hih man tua lampang hong gen kei ning inah Lai Siangtho a zong khol nuam na om uh leh kong paupau sung inah tutung i Lai Siangtho sut ding pen a lamdangpi khat na zak ngei loh bang hong sutpih ding ka hi a. Piancilna a lian 16na Hagar tawh kisai a neu 10 panin a sut ding i hi a. Sarah in a hawlkhiat Hagar tawh kisai le Ishmael tawh kisai sut ding hi inah na zak ngei loh bang khat tua hong sutpih ding ka hi ve. In Piancil a lian 16 a neu 10 pan 12 zo den ciang sut ding hi hang. Tua hong gen lai leng i nute tek ngaihsun leng tun hi taka bel nute in zong sun khawng zong na kisem a, inn lam bang ngaihsun leng i zun i ek a siak i nute hi a, i puan hong sawpsak, inn zut, an huan la nute, na khempeuh inn sungah ahi nute hi mawk inah 2021 inah salary.com kici nitha kum leitung bupah mi nitha pen hizah hi ding hi, naitha hizah hi ding hi ci inah thukhensatna a bawlte inah nute pen a naitha uh kipia ding hileh ei hong kep man unah naitha kipia ding hileh nute naitha bangzah hi ding hiam, kum khatin nute in sum bangzah ngah ding hiam cih hong tuat uh ciang inah nu gina khat ahih nak leh nu khat peuhpeuh inah US dollar 184,000 pen kum simin nute kha sum, kum khat sum ding hi ci mawk ei ve. Nute in ei hong kep man a tha a man a dit sawmin sum a piak sawm hi leng US dollar teng khat le tul sawmgiat le li kum khatah i piak kul. Pasal teng, ta teng i piak ngap hia tua? I nuten ei ong don, ong kep man. Ei bel themkhat ong ci zek leu khasia nuam maw. Ahi zonginah nuten ong kep man uh, ong sik taktak hileh a pia zo ding kuamah ki-om lo ei ve. Australia dollar zong hi lo lai. US dollar teng khat le tul sawmgiat a sang theih ding laitak uh, tua nai tha teng nusia a ei ong kem nute ken zahtak huai sa ing. Bang mawhna, bang mawhna bawlin, zumhuai-in, lamkiangah zu dawnin, thaltukin om phial leu zong zumpih thei loh nute hi ve. Tunin khangno hih lai-ah hong paite, na nute uh a ginat, a ginat loh hi lo, a simmawhna om uh leh nute a bawl Pasian in no hong simmawh ding hi. A ginat man uh, a thupit man uh a zahtak pahtawi ding hi lo a, i nu ahih man pahtawi ding, zahtak dingin hong sawl Pasian hi maw. A nai thate uh zong ei hong kep man pia zo lo ding hi hang. Ahi zonginah tua lam gen ding ci leng gen ding tam lo ding ahih ciang, nai tomcik sunga zawh ngap lo ka hih maninah ka thulu khel leuleu inah thudang khat ngaihsun inah, a tu hun tawh kituak deuh dinginah psychological approach ci dan khat inah, khangnote ngaihsutna nuten a telsiam theihna ding tua hi leh khangnote a kep theihna ding uh gen ding ka hi tam aw ci ka kithawi laitakinah, leitung mipilte thu muhkhiat zia pen a kum a sawt cianginah outdate zel, zat theih loh zel. Gentehna dinginah tuma kum 20 lai Mangkangte na psychology, child psychology kici hong thei thak unah, naupangte kamkhauh tawh hopih lawleng trauma nei thei hi cih khong hong thei unah, tua mana amau US khong, Australia khongah kamnem bekbek tawh hopih ding cih khong thukhun khong hong nei un. Tua bangah hong nei uh leh tun a science uh hong theih semsem uh leh hong muhkhiat uh pen kamnem bekbek a za, a nu a paten thu a mang det khangnote pen hong khangto uh ciang ngek lua ahih manunah, mi lak a nu le pa angsung pan a paikhiat ciangin mi thuak zo loin awklum ni lo uh hi. Tua ahih maninah ngek bawl khelh naupang om thei ahih man khek kik ni hong ci leh bung zel uh hi ve tua. Psychological approach ah naupangte pen a neu lai pan ngek bawl luat lo a hangsan dan zong, kithukim loh dan zong sinsak ding hi cih hong mukhia ta leuleu. A nawngkai mahmah pen. Tua ahih man leitung paizia tawh gen ding hi leng tu zawh kum 20 khit ciang tua ka thugen zat theih nawn lo ding ahih ciang ut lo ka hi. Jonathan Haidt kici social psychologist a tu laitak pil pen ding kingaihsun, tangpi tangta thu ngaihsunna, tua pa laibu gelh The Coddling of the American Mind kici pen khangnoten sim leu cin, i kingek bawl khelh maninah nitum gam khangnote hih zahta amau le amau hong picing uh ciang kithat uh hi. A nasepna uh a kuaman ei ngek bawl ban amau na ngek bawl lo ahih man haksatna phu dingin i pattah hun ta hi cih hong kilehhilh kik mawk uh hi ve. Kam khauh a zak uh leh zong a thuak zo dingin inn sung pan a khauh zong a zak uh kul ta hi hong ci leh kik uh hi. Themthum geuh no teng hang a ta kikemkhia lai ve cih ding lah hi lo deuh maw. Ngek bawl khial. Phone kimawlsak theih ta cih mana kipum mawlsak det zong ei khial ding. A hangin kham theih khawng, zu khawng i dawn ciang nuam i sak theih nading hiah dopamine kici i khuak a, a kikhahkhia pen game i kimawl ciang a kikhahkhia kibang, a gen nop i zongsat theih zia kibang cihna hi ve. Teci panna a kisial hi lo in a khat hong pangpak leng, ka pa zingsang pan zukham khat hi. Ahi zong a sih ma kuanin piangthak man hi, Topa thupha tawh. Ahi zongin ah a ginat loh hang kei hong kepna ka lungdam mahmah pen ka pan ah, kum 6 khawng ka hihna ka pan computer hong leisak khin ta hi. Ko vengah, ko gualah computer nei masa pen ka hih man computer games ka inn uh a kimawl dingah ka lawmte inn kongah a phanat uh dim ngeingai zel ahi ve. Neu lai TV khawng a nei om leh a inn kongah i phanat dim zel hi ven mawte. Na thei lai uh tam. I mei bang hong mit leh i phanat zong a kibuai kei ci dan a. Ka pan ah ka kimawl ciang zong ni khat nai 2 val hong kimawlsak lo, nai 2 ka kimawl khit ciang computer khan tawh kalh lianlian ahi. Kum 10 ka hih in ah ka unau kimu a ding ka paten mawtaw nei khin ta hi. Ahi zongin a ko tawh hong kemsak nai lo uh hi ve. Tua teng pan ka theihkhiat tuni dong game khawng ka kimawl hang, hong gen ning ei, tuni tan zong game kimawl lai ka hi ve. Ahi hang game ka kimawl hang ka laisim ding khiam tuan lo ka hi ve ken. Ka nasep ding dang khiam tuan lo. Bang hang, naupang cik ka hih pan kimawl hun om a, laisim hun om a, hong kilimtak hong kipat ta. Ahi zongin ah kong vak kawikawi ciang, naupangte suakta sa lo deuh ka hi ve ken. I uk kul ahi ve. Uk hun khat om, i uk theih nawn loh hun hong om ding, i uk hun lai-ah uk kul hi ei. Tua hi kei leh amau mangthang suak ding maw. Tua lam zong hong gen leng outdate leuleu ding ei ciang gen nuam lo. Tua zawh cianga Hannah hiam khat la ningin, ai kei leh Lois hiam khat la ningin sutpih kei ning ka cih leh, ka lungsim a note teng ka mitkha kong vaksak leh na zak loh mahmah om lo ding a um. Nute ni dam sung a zang den ei cianga Hannah tangthu khawng za lawk khin ding, Eva tangthu khawng ai kei zongin ah Ruth tangthu khawng za lawk khin ding maw. Ruth tangthu bang a kigen cianga mo hoih cia kigen laulau in ah, siama Dimnu in a gen khat ka lungsim a om pen, mo hoih a kisapna zahzah in teek hoih zong kisam hi ci lau ahi ve man. Ena, Naomi pen teek hoih hi ci in ah. Tua aman ka thungetna ka khel hi, Topa aw, mo hoih hong pia in ka ci nawn kei a, teek hoih hong hisak in ka ci hi, ci se ve, siama Dimnu in ah. Ina tua dana Lai Siangtho mi khat lakhia dingin hong sutpih ding ka cih leh, na tel loh mahmah om nawn lo ding a um ka hih cianga, tua banga hong paipih lo dingin ah, a mi a tuam a, a nengneng a sut lo in ah, Lai Siangtho in ah nu hoih a cih, nu manpha a cih bangci bangte hiam ci-in ah a sia nenin lakhia lo in ah, a canonical preaching ci-in ah Lai Siangtho sangin ah, Lai Siangtho a bul pan a tawp lom lak khop in ah thu nih hong genpih nuam ka hi ve. I man hia? Man maw? I Lai Siangtho teelna pen den ciang a tawpna sim pan ding. Tua thu nih hong gen dingin, tua zawh ciang Hagar tangthu hong sutpih ding ing a themkhat, tua zawh ciangin ah zo ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni i thulu ding a kong teel pen a outdate ngei lo tunnu hi se ve. Na tate un outdated luate hong cih na za ngei uh hia? A outdate ngei lo tunnu, a tu hun tawh a kituak den, tu zawh kum 500 hong pai leh zong a kituak den ding nu cih thulu gen ding hi hang ei. Tua dingin ah i lungtangte i thawikholhna in Pasian kiangah ki-apna tom khat nei ni maw? Vanglian Pasian aw, ko hih theih khomkhom in ah na Lai Siangtho tawh kituakin thu sinsat ding kipan dek ung. Na Kha Siangtho tawh ka lungtangte uh nang lamah hong heisak in. Ka awlmawh tuamtuamte uh nusep hotin nang hong kimusak in Topa aw. Topa Jesu minin kong ngen in kong thum hi. Amen. A outdate ngei lo ding nu i hih nop ngeingei leh, nambat khat, kum kikhenin solkha dangin ah huih nunzia bangzah tan kikhek suk kikhek to leh zong, tua a huih nun a khek a, leitung a ut dan a a pei a, leitung a kiheisak, leitung Topa, the Lord of History tawh a kizom nu pen cikmah hunin outdate ngei lo ding hi. Maw? Khuahun a khek, leitung a ut danin a pei, gal a ut le piangsak a, gal a ut le a vengsak a, mi a ut le sisak a, mi a ut le damsak a, mi a ut le cancer pia a, mi a ut le cancer panin a damsak thei, a ut le innkuan gammangsak thei a, a ut le innkuan a kiphawk lote zong a lamto thei, khuahun a khel thei, Pasian tawh a kithuah, a kipawl, Pasian kiheina a thei nu pen cikmah hunin ah outdate ngei lo ding hi. Dena i gen Hannah hitaleh, Ruth hitaleh, hiten a theih pen uh, amau nuntakna, kei ta nei thei lo pen, leitung a ut bangah a pei thei pan hong nei theisak hi cih thei ahi ve, Hannah in ah. Tua hanga Pasian beel ahi ve. Ruth in zong, ka teeknu Pasian in ah leitung a ut bangah hei thei hi, belhtak hi cih man a teeknu Pasian beel ahi ve. Tua zawh ciang Lai Siangtho a min om lo, a hiang nu manpha mahmah khat maw? David nu ahi ve. A min kithei lo. Ahi zong a manphat dan, David in Goliath a to ngam nadinga a lungsim a puakzia, a seihkuian a attitude pen kei sahang humpi zong a bal zo pan Goliath zo ning a cih theih nadinga maw, naupang no cik sahang humpi omna munah gancing dinga a sawl ngam a nu ahi ve. Ka gal munah a muanhuai nadingin a kisinholh nading a sawl ngam David nu ahi ve. Bang hang hiam cih leh Judah pasal in tua awlmawh lo ding. Na nu cihna na mangoh ci dingin amah om phiuphiau ding hi ve, Zomi pasalte bangah. David nun, David pen humpi, a tuucingna humpi na thei inteh cih thei napin paisak ngam zen hi ve aw. Bang hang paisak ngam? A Pasian in a ta kem ding cih thei ahih ciang paisak ngam ahi ve. Ka kikholhpih, zingsang sim kei hong hopih Pasian, hong phong Pasian in ah ka ta hong kepsak ding hi, kei hong kem ding hi cih thei leng lungkham om lo hi ve leitungah. Leitung phut nuam tuam ahi ve tua tawh. Ethel Waters kici nu pen mivomte lakah, blackste lakah lasa siam a minthang masa pen Billy Graham Crusade te ah zong lasa hi ve hi nun. Tua zawh ciang, movie Zosian film mivomte lakah producer masa pen le mentami masa pen pen Ethel Waters kici in ah Grammy Award zong la hi ve hi nun. 1952 kum in ah nungak no khat meileng phual ah New York ah a vaksuk leh tangval hon in man un ah na buan uh ahi ve. Rape uh. A rape uh leh amah hong gai kha. Tu hun a Pasian um lote bang hi leh rape ta ahih ciang lakkhiat ding hi, sukkiat ding hi ci ding uh ahi ve. Thah ding hi ci ding uh ahi ve hih naupang no pen. Ahi zongin ah hih nu pen in ah kei Pasian it ka hih ciang leitung a ut bangbang a hei Pasian in ah hih ka tuahna tung panin ah deihna khat nei lo hi zenzen leh hong tuaksak lo ding hi ci in ah amah a kibuan a gai hi napi in ah a ta susia lo in ah kemsuak ahi ve. Tua a kepsuak leh den a ka gen Ethel Waters pen hong piang. Mivomte lakah mentami masa penpen, Grammy Award la masa penpen, Billy Graham Crusade te lasa gige nu hong suak ahi ve. Tua nu lasak ka lungsim hong khoih kha mahmah pen. Amah in, Pasian in, gita note nangawn amah thuneihna lo tawh kia lo ahih leh, maw, sparrows te nangawn amah thuneihna lo tawh kia lo ahih leh, bang hang kei khattang lungleng a om laizang ding a, tua kammal na ngai maw, bang hang vantung ngai laizang ding ka hiam? Ka kiangah vantung neipa Jesu nisim hong om khop ciangin bang hang vantung ngai ding ka hiam ci la phuak zen hi. Rape a piang tanu Pasian phat a mivomte lakah kipahtawi masa pen hong suak thei. Leitung a ut banga hei Pasian hi. Amah a it peuhpeuh vangsia tawp khawng a tuahna nangawn uh zong pen leitung bupin a pahtawina a suah thei Pasian ahi ve. Hang amah a it lote adingin bel suah tuan lo ding hi. Billy Kim kici Korea te Pasian thugen minthang khat om in, tuapa thugen ka ngaih leh a gen, a mi a min thei lo ka hih man a gen hong gen kik leng. Korea gal lai-in ah America te pasal khat South Korea te hu a pai hi ven maw. North Korea le South Korea kido ciang South Korea ten lel lawta, sang naupangte nangawn pangta ahih cianga America ten va hu ahi ve. Tua a huh ciang uh a America ten zong a ci lel dek pial in ah North Korea ten America te zong tam lo hong thah cianga zan kim lai-a hih America galkap khat pen a bupa un a general pa, na lawmte a kikap khate a luang uh va la in ci-in, a luang uh la ding, a liam om le zong hong pua in ci a sawl. Aw le sia ci-in ah a hang pai lo. A general pa un ah a kammalte hong zang kei ning ei, cursing tam lua maw, a sia tam lua ahih cianga galkap sunga kammal sia kizangte pen Pasian thugen theihna zat theih hun om sunsun pen hell tawh kisai gen hun ciang bek hi ci se uh ahi ve. In ah tua sawl kik leuleu, aw le sia va pai ning ei ci-in pai lo leuleu zel. A siapa zong heh gawp, a gawl mek phei in pai in ka ci lo maw ci, aw le ci-in pai tuan lo. A nai en ni lo, a nai en ni lo. Zan nai 9 hong hih lian cianga tai teuteu in a lawm a liam teng le a si teng luang va la kik. A siapa uh heh lua, bang hang nai 9 ma kong sawl pai lo na hiam a cih leh, sia aw, kei si leng koi tak tung ding thei nai lo. Ahi zongin ah zan nai 9 ahih nak leh ka nu a khan ah khukdin in a Pasian tawh kithuah ding a, kei a ding thu ngen ding ahih hun thei ka hih man, tua ka nu thunget ding hun ngak a a pai pan ing ci. Outdate ngei lo nu. Maw. Ka nu tua nai lian ciang a Pasian tawh kithuah ding ahih man, tua ahih manin ah thautangten zong kei hong kha thei lo ding hi a ci ngam ahi ve. Ei taten tua a ci ngam tam? Shh, pau nawn kei uh, pau nawn kei uh, i nu Pasian tawh kiho hun hi ta a ci ngam tam? A nau zawte khawng a kam lum uh ciang, den ciang kimawl lo, tun dai phot, i nu Pasian tawh kiho. Siangtho hun zang hi i nun, cih hun ei tam i taten? Nai 9 ka pai ngamna pen ka nu nai 9 kei a dingin ah khukdin in a Pasian tawh kithuah ding hi maw. Thautang leng nangawn a hei thei Pasian hi. Tua bang Pasian, Pasian ah a nei bek hi lo in ah, tua bang Pasian tawh lawm bangin a kikhawl thei nu nei leng outdate ngei lo ding ahi ve. Leitung a hei Pasian ahih man. Tua a khatna. A nihna, i zawh nading nihna zong hi pai dingin ah, outdate ngei lo ding nu pen leitung a khel Pasian tawh a kithuahna sungah siangtho ding hi. Siangtho i cih ciangin ah, Zomite na siangtho ci ngaihsut ciang, tui siang kilkel mawhna nei lo bang kingaihsun zelin, Lai Siangtho in siangtho a cih pen mawhna nei lo, tui siang bang hi lo. Holy kici pen a Hebrew pau le a Greek pau in en leu cin, pau banna nei lo hi lo in ah, a kikhenkhia, mi tawh a kibang lo ding a kituam a a kikhenkhiate pen siangtho kici ahi ve. Tua mana pawlpi nangawn, ei Tedim kampau a zui zawten pawlpi i ci ahin, a Greek pau a ekklesia pen sapkhiatte, tua mana Lamka lam paite tena saptuam a cih pen uh, a Greek pau a ahi bang lian a len ding hileh a kisamkhia, honpi tawh kibang lo dingin a tuam dingin Pasian a sapkhiatte, tuate pen pawlpi church i cihkhiatna pen a siangtho, leitung tawh a kibang lo ding sapkhiatte cihna hi ve. A outdate ngei lo ding nu na ut ngeingei leh leitung tawh a kibang lo, Pasian a dingah a kikhenkhia tuam nu na hih kul hi. Hih tawh kisai in ah genteh ding pen Mary le Eunice om ahi ve. Eunice kici pen Timothy nu hi. A pasal pen Greek milim biate hi. Ahi zongin ah amah Judah mi ahih zenzen hangin amah Pasian a ding kikhenkhia tuam ahih man amah tungtawnin a tapan hotkhiatna ngah lo ahi ve. A pasal thu um zong hi lo hi. Zingsang pan zu dawn hi ding hi. Ahi hang aman a tapa upna pia suk thei veve. Bang hang? A pasalte om banga om tuan lo. Amah Pasian a dinga Greek mihon lakah tuam ahi ve Eunice pen. Mary zong Topa Jesu suah ding vantung mite na hopih ciang, kei Pasian silanu hing ci a kammal zat pen, kei Pasian bilvutnu hing ci. Judahte in a pen sila kum 7 nei thei un, kum 7 khit, kum 6 nei thei un, kum 7 khit ciang khahkhiat ding ahi ve. Ahi hanga kei khahkhiat ut lo, no sila hong hi suak ning a cite pen innkong ah a bil uh hih banga dawh in ah, a pute in ah sing tawh a bil uh vutsak ahi ve. Tuate pen kei ka dam sung sila ding hi ta ci a bil kivutte hi in ah, Mary in ah Pasian a ding a kikhenkhia tuam bilvutnu hing cih kammal zang. Leitung bei dong outdate lo ding na ut leh Pasian tawh a kikhenkhia tuam nu na hih kul ahi ve. A gentehna ang gen lai leng, holy, siangtho i cih ciang a gen nop pen, hotel ah, restaurant ah i innkuan in ah booking khol lo a i pai ciang, ei, aw ngei ci a i va tut dek hei hai leh bang na kigelh a le? Reserve. Kuamah dang tu thei lo. A siangtho kici ve tua pen. Pasian a ding beka ki-reserve nute pen tangtawn, tangtawn dongin ah outdate ngei lo ding hi. Hih ka gen ciang ka lungsim ah hong suak mahmah. Mangmuhna sungah, Mangmuhna a lian 2, a lian 3 na sim uh leh, Efesa pawlpi pen tua hun lai a dingin pawlpi lian penpen hi. Timothy sawltak Paul nuai-a sempa i pastor sepna hi. Ahi zongin Topa Jesu in hopih in ah, na sat uh leh sa unla, na vot uh leh vot un, tua bang ahih kei leh kong lawhkhia ding hi ci a kammal pen, Pasian in tua zah kammal khauh a zat patna Efesa pawlpite kiang ahi ve. Kong lawkhia ding hi. Efesa khua tun zong Turkey a na zin uh leh a khuanawlte uh ah lei panin ah tui pulkhia dingin ah khualum ciang a dawn ding a lah vot lo ahi ciang dawn thei lo. Khuavot ciang a dawn ding a lah sa lian lo ahi ciang dawn tak lo, zat thei lo ahi ve. Tua mana tua a telsiam mahmah ding uh a Pasian in ah Efesate kiangah na vot uh leh vot vet unla, na sat uh leh sa vet un, tua hi kei ka kam pan hong siakhia ding ci. Outdate ngei lo ding nu na ut leh Pasian a dingin na sat leh na sat vet inla, na vot leh na vot vet lecin Pasian in khatvei ciang thupha hong pia veve ding ahi. Bang hang hiam cih leh na vot vet leh, na vot vet leh Pasian awlmawh lo a na om vet leh Pasian in na hong tuaksak ding a, gamla pai ta si nge Pasian ka belh kul cih phawk thei ding na hi ve. Na sat vet leh lah dawimangpa'n hong ze-et zo lo dingin Pasian tawh kinai taka kuan kalsuan thei ding. Tua hi lo a sa la sa lo, vot la vot lo a na om leh a lai-ah om pepul ding na hih man na mawh zong kiphawk thei lo dingin ah khami la kisa pian ding, la khami lo la kisa pian, tua sungah lungkim taka om hilhial dingin lungnuam pian taka hell pai ziau ding na hi ve. Dawimangpa hong deihna tua hi ve. Tua mana dawimangpa'n ah i vot khak ding la lau, vot leng Pasian sam ding i ciang, sa leng hong ze-et zo lo ding i ciang dawimangpa'n tua ding lau lua hi ve. Vot la vot lo, sa la sa lo ciang na om uh leh Pasian a kam pan hong lawkhia ding a. Efesa pawlpite maw, thumang lo uh ahi ciang AD 600 ciang Pasian in ah Muslimte sawlin tuni dong a pawlpi uh khatvei zong ding zo nawn lo. Efesa khua tun pai le uh cin nidang a Khristian tamna penpen tun percent 2 zong hi zo lo e. I Pasian zong hehpihna Pasian ahih hang thutang thukhen Pasian hi a, ama adingin a kikhenkhia lote tung thu a khen ciang dawm tuan lo ei ve. Dawimangpa'n hell ah hong pai lo ding hi, i Pasian hi hell ah hong pai ding. I theih kei khak leh. Na sat uh leh sa unla, vot leh vot un. Pasian adingin tua bangin a kikhenkhia nu pen, sa ni ngei a ci nu pen cikmah hunin outdate ngei lo ding. A taten zong simmawh thei lo ei ve tua bang nu pen. Francis Schaeffer pen Billy Graham te hun lai-in a upna hu philosophy zanga Khristian upna a gen ziahziah thei mipil hi. Ahi zongin ah amah khauh lua. Pawlkhat in bel no ko CBA te pen evangelical ka hih ciang uh, no evangelical te bang hi ung ci zel in a Francis Schaeffer pen evangelical lua i tam thei kei ing in a. Khauh lua liang ahih man a taten nuamsa lo. A tapan bang gen hiam cih leh, ka pa thugen minthang in a pin inn hong tung ciang ko ling sawk kha bang ci. Hong tai gaga hong hih lanlan gige ci. Tua man a taten ko ka pa Pasian, Pasian a deih lo ci. A tate Pasian um lo suak khin vek uh ei ve mipilpa. Leitung in la Pasian mizat ci a pahtawi. Ahi zonga a nu hong sih ciang Francis Schaeffer tapa pan Huffington Post ah 2017 a lai hong gelh in a, nu aw, ka nuntak sung, ka pa dam sung teng bel ka pa tung ka heh manin ah na Pasian um lo bangin ka om hi. Ahi zongin nu aw, kong gen nop pen, nang Pasian pen bel ken belhtak ka sa a, na hantungah ka thugen dingin maw nu, nung zo hi, Khristian ka suak hi. Mom, you win, I lost ci. Nu aw, nang Pasian ken zui ning. Bang hang hiam cih leh a nu pen a tate kepna, khauh hun ciang na khauh, lungduai hun ciang lungduai, a tate na it den ahih ciangah a nu hangah a tapa in Pasian kum 80 a val ciang hong muh lawh pan e. I zawh nading kuan ci leuleu ni. Edith Taylor, 1959 kum in ah, Edith Taylor kici a zi nusia in ah, a pasal in amah nusia in ah Vietnam gal a kuan kul, Vietnam a gal va kuan. Gal a va kuan ciang kum 23 kiteng khin hi ta. Nute hoih tak na ngai aw. Nute hong tawek ni ngei tua tangthu tawh. A pasal tawh kum 23 kiteng khin. Ki-it mahmah, talukim zong nei khin. A pasal American galkap ahih ciang Vietnam gal a galdo dingah a va pai leh ciah kik pah thei lo ahih cianga Vietnam te numei khat tawh, nungakno khat tawh kiteng, kum 18 numei khat tawh. Inn hong ciah nawn lo, Aniko kici a zi min. Inn hong ciah nawn loin a zi lai khakkhak. Hong maisak in kong it Edith Taylor aw. Nang tungah hehna peuhmah nei keng. Ahi zongin ah hih lai-ah zi kisam ka hih man zi na la ing. Na sa lua mahmah, ahi hang Khristian hoih ahih ciangin Pasian min tawh maisak ding ci-in a hanciam kei. Maisak a kicih khit ciangin lungsim hong suak leh maisak zo lo ahih lam kithei zel ahih ciang Topa hong maisak zosak in ci hanciam kikkik kei. Kum 7 khit ciang lai hong tung in ah, Edith Taylor aw, hong maisak in. Kei bel hong ciah kei ning, cancer ka nei in ah. Ahi zongin hih lai-ah ka zi le ka ta pen hehpih huai lua uh ahih man ken nusia leng kuaman kem lo ding ahih man America kei min tawh hong paisak ning in hong na kepsak ve aw ci zen hi a pasal in. Na kem nuam uh dia nute? Pawlkhat muk bang sawi liang. Ka nute khuate bang na mu leh dekkhia suai hi ta lo dia maw tua pen. Dekkhia suai. Edith Taylor in ah kal khat sung tua laikhak tawh thu ngen, Topa kei bang ci ding. Laikhak thuk in ah, Pasian in na cancer hong damsak hen, na zi le na ta hong paisak in. Nasep a ngah dong uh ka na kem ding a, nasep a ngah uh ciang ka inn panin a pusuaksak ning ci. A zi le ta a nikaw America hong tung, na kem, nasep ding zia hilh, Mangpau hilh baih kei ve. Mawtaw hawl hilh, hih lai-ah i baih lo san ding. Mawtaw hawl kihilh pen hong kihap giapgiap thei ahih ciang maw. A pasal zi le ta America khangcingsak in ah kem zen hi ve aw. Pasian a dinga a sat le sa i cihte tua bang hi. A sat le a sa nu pen cikmah hunin outdate ngei lo ding a, a taten zong simmawh thei ngei lo ding hi maw. Zo taktak ta ding, minute 5 zo ding, i Lai Siangtho mun lut ta ni. Piancil a lian 16, a neu 10na panin ah 12 zo hong sim leng. Topa vantungmi in amah kiangah, Hagar kiangah, na suan le khak nakpi takin ka tamsak ding ka hih manin amaute kisim zo lo ding hi zong ci lai hi. Tua ciangin Topa vantungmi in amah kiangah, en in, nau na pai-a tapa khat na nei ding hi. Amah min Ismael na phuak ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nangmah thuakna hong mu khin hi. Amah pen la a zual nai lo bang ding a, amah in mi khempeuh langpangin, mi khempeuh in amah langpang ding hi. Amah behte khempeuh a langpangin om ding hi, a ci hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tan ciat a thupha hong piaksak ta hen. Hih lai-ah i lehdan a man lo om dingin ka um a, bang hang hiam cih leh Piancilna 25 a kammal kizat pen, amah pen a behte ten lohna mun a kiang a ting ding hi ci-in, a kammal kizang pen hih lai-ah langpang ding hi ci-a hong letse mawk in, langpang hi kha lo a gen, a behte ten lohna lampang a teng ding. Tua zawh ciangin amah in mi khempeuh langpang cih zong hi tuan lo, a kammal elpide pen amah in midang tawh khut tawh khut kisi thei ding a, midang zong amah khut tawh khut kisi thei ding hi. A cih khit ciangah Hagar in ah, en hamsiatna kisa, thupha hi ve hih pen. Hagar in tua cih khit ciang, El Roi, Pasian in kei hong za ci-in ah, hamsiat bang napi-in Hagar lungdam. Bang hang hiam cih leh, na ngai ua le. Hih munah Hagar in hihkhelh nei hi. Sarah simmawh kha ahih man kihawlkhia hi ve maw. Ahi zongin ah amah a gamtat siat khak zenzen hang Pasian sam ahih manin Pasian in na tapa thupha ka pia ding hi, na suan le khakte tam cih tak tam ding ci-a. Muslimte hi lo ahi ve, Ismael suan le khakte mi tampi in theikhial. Muslim i cih pen Mohammed pen AD 562 kim a piang hi a, 600 le ci a si hi a. Muslim i cih pen tapidaw om zawh kum 500 khawng a hong piang pan hi in ah, Ismaelte pen tua ma kum 1000 val a om khin uh ahi ve. I telsiam hia? Arab i cihte pen Ismael suan le khakte hi in, Arabte mi pawlkhat Muslim hi kha cih thu hi lel ahi ve. Pawlkhatte in a nungta Pasian bia, pawlkhatte in milim bia ahi ve Arabte. Telsiam maw? Ahi hangah Pasian in ah Ismael thupha pia ding, tam cih takah tam ding bek lo ah, Isai 60 na sim uh leh Ismael suan le khakte Jesu hanga Pasian tokhom ah hong pai kik ding uh hi cih zong na om lai ahi ve. Kamsanna, Ismael suan le khakte Isai 60na. Hih lai-ah Hagar gentheinu Pasian a phawkna pen hoihtak hong hilhcian nuam hi ngei. Hih la a zual nai lo cih a kammal taktak pen wild donkey ci-in ah, gamla tawh kibang ding hi na ta ci, hamsiatna na sak uh leh thupha hi ei. Bang hang hiam cih leh Hagar pen Egyptte sila, Abrahamte sila a suak kha hi in ah, a suakta lo numei khat sila hi ve. Ahi hang na tapa pen gamla ka bangsak ding hi a cih ciang Pasian in ah, na tapa pen kuaman uk loh ding, mi sila hi lo ding. Inn a om ganhingte bek ki-uk a, gamlak a te ki-uk lo ahih man, na tapa thupha ka pia ding a, nang bang a sila hi lo ding a ci hi ve. Telsiam maw? Gamla no a cih pen wild donkey, wild donkey te a nei om lo. Suakta, na tapa nang bang a sila hi lo ding hi, Hagar aw, a ci ahi ve. Tua bek loin, khut tawh khut kilen zo ding a, midang tawh zong a khut tawh khut kilen ding hi a cih ciang, nang pen minung simmawh ciang kihu zo lo, na khut midang khut tawh len zo lo. Ahi hang na tapa pen amah le amah kihu zo ding hi a ci ahi ve. Thupha a pia hi ahi. Tua zawh ciang Sarah in ah Ishmael nui lopi a nui dan a bawl in ah a hawlkhiat ciang zong Pasian Ishmael kiangah hong pai a, lungkham kei o, ken kong mu hi, thupha kong pia ding hi, ci lai ahi ve. Nute, nang gamtat khelhna hang, lampam na sik khelh man maw, simmawh tuak na kisa hia? Mi laka lampam na sik khelh man, kita lo na kisa hia? Mi a hon a hih luailuai in nang khat tang belh ding nei lo na kisa hia? El Roi hong mu Pasian hi ei. Ishmael hong za Pasian hi ei. Hong mangngilh lo ding hi, amah na sam peuh lecin. Nang mawhna a lopi a Ishmael bangin hong kimawhsakin inn pan hong kihawlkhia maw? Hong it pen ding a na lametten hong it pen het lo maw? Pasian in Ishmael aw, hong mangngilh lo ding hi, Isai 60na, na mite ken kaikhawm kik ding hi, ka sabuai a tu ding uh hi. Tu laitaka tapidaw a khanhatna penpen Ishmael suan le khakte tenna Iran gam ahi ve. A vision uh ah Jesu va kilang gige. Saddam Hussein nuai-a mi that khat bang pen, mi a thah ciang phamawh a sa nawn lo pa, kum 7 sung zansim a mang a Jesu va kilakin a tawptawpna tapidaw hong suak e. Iran gam a tu laitak tapidaw khanghat pen Ishmael suan le khakte, Isai 60na tangtung ta, Pasian in huai kik ta hi ve. Nang mawh lohna hangin mawhsakna na thuak maw? Na lampam sik khelh pak manin mi simmawh na thuak maw? Pasian na sam lecin na suan na khakte a tamsak thei, hong huai kik thei Pasian hi maw? A sawt lo ta hia? Tangthu khat genin kong zo dia, khat bekbek nei lai ngei tangthu. Hun ukpa na sawt lua leng na maisak hen la. Hih tangthu gen nuam lua ka hih man. Hiah a min zong hong gelh khia liang ing ina. Stephanie kici. Korea gamah America te a va pai uh ciang galkapte, Mangkang pasal khat inah Korea numei khat kitenpih inah, gai in ta nei unah, ahi hang Korea ten suahtakna ngah ciang America te ciah kik uh ahi ve. In a zi le ta nusia. A zi le ta nusiat cianga a veng a pam tengin simmawh lua, kahbia. Gamdang pasal tawh kiteng cin na simmawh, na zah koko uh, gamdang mite cin na simmawh un. A tanu zong pen a samsan thelthal ahi ve. Korea te pen, they are not born blonde. Korea blonde te na muh leh a kineih khem uh ahi ve, a sansak tawm uh ahi ve. Korea te zong ei dan a sam a vom cheuh mah tawh piang uh hi. Ahi zongin amah a samsan thilthel inah nam nih a kigawm ahi ve. Tua mana a Korea pihten simmawh cih taka simmawh. Tua zawh ciang a nu zong genthei kisa inah, pasal nei kei leh la tanglai ei mi vai ei cia Korea te zong pasal nei lote kisimmawh hi ven maw. Simmawh lua ciang pasal dang hoih a saten zong a hel dek ciang ta nei ahih lam a theih cianga hel nuam lo uh. A tawptawpna a nu innkuanpihte hong kimukhia inah thu hong kikum unah, a tanu pen khakkhiat ding hong sawl uh ahi ve. Stephanie zong a nu tawh kum 2, Stephanie pen kum 2. A nun meileng phual a paipih in a an ding tunsak inah, hih meileng a pai ding cinah a khawlna a tawpna penpen ah na uncle inah hong ngak ding hi. Na uncle tawh na kimuh ciangin na an ne inla na uncle tawh kithuah in ci a nunah sawlkhia hi ve. Meileng a pai, a nu thu mangtaka meileng a tuang thilthel. A tawpna penpen a tun cianga a uncle ding ngak ciang, uncle, uncle ci, kuaman la amah la lo. Zankhua hong mial ta, kuaman la lo. A nun a ta a taisan ahi ve. Kum 2 a ta. An a nek khit ciang kuaman la lo ahi cianga lampi kianga giak. Lampi kianga homeless naupangten na kem inah bawm sung khawng a na giaksak. Ka zi hih tangthu a laibu a Kimboih ka simsak le kap liang ahi ve, sim laitak. laibu a bu suah ni thum a khat vei thu a laibu khat a zawh panna hi ei, ni thum sunga sim nopsa luai cianga. Ina lampi kiangah homeless ten na kem ina, a nek ding nei lo cia kum 2 naupang pen kau phe khong man unah keusak un a kawng uah tua i buh pawlte tawh gak e. Gak unah gilkial cia kau phete ne. Kum 6 khawng hong hita hong lianto, nin paihna sung khawng a giak. Bang hang a giak uh hiam cih leh min a nek theih ding pai kha lian leh a tang masa pen ding khawng ut uh. Nin bawm a giak leu. Tua bang a om laitak un ni khat Korea ah santen natna, santen mah i ci hia, sungpai natna hong pai, a sung hong pai inah a si dinga om ahih cianga amah zong nin paihna kiangah lum. Tua banga a lup leh World Vision a semte va pai inah, vom un hehpih lua lak dinga en uh. Ahi hang a lak dek leh amah pen na gol khinta. Ahih cianga amau pen a tavuan uh naungek kipaite lak ding inah a gol khinte la nuam lo, a gol khinte pen kep hak ci uh e. Tua mana naungekte bek lak ding ci-inah kem lo ding, la lo ding ci a paisat dek leh a khe la thei lo, suan thei lo tua siamah nunah a khe kilen cip. A khe awk thei lo in, suan thei lo inah aw khat za inah tua naupang la aw kei ta hi cih za. Lamdang sa lua. A khe la suan thei lo ahih ciang khatvei za kik leuleu ahih ciang tua naupang la aw kei ta hi ci. Tua naupang pen la in tagah sangin a zon theihna na zong inah a tawptawpna khat mu inah tua takah va koih. Tua takah va koih leh America pan nupa nih hong pai in, ta nei lo, ta deih nih hong pai inah a ta ding uh hong zong, a kemten zong na silsiang sitset inah kigualsak tiltel. Tagah sangin ka hawh lai bang uh phawk hi veng aw. Ang India NGO ka sep lai tagah kem lo khat, tagah kem kinei inah America te sum tampi la zelin tua pa bel ka dop het lo hi ven. Hih pa thuman lo hi, sum khak nawn kei un pheuh, email khak leh sum teng kikat ziau. Ang tua ka gen pen tagah kem taktak uh hi. Gual tiltel. A banbana en pheiphei uh ithuai lua. Ang Stephanie pen a mai khong a liamna tam lua mah, lampi kianga giakgiak a cia ithuai mel lo ahi ve. Ahi hanga hih America ten amah a melsia penpen ithuai sa lua inah a mai a khoih suk leh a tua mangkang amah a deih mahmah pa mai pang beng inah tai in a bizu sungah kibu kisel. Tua zawh ciang a mangkangte pai. Aman zong hih tagah pana mi ta ka suah theih nading khuan om sunsun aman suah kai ve le maw cin kisik lua in kap. Ahi hanga a zing ciang hih mangkangte hong pai kik leuleu inah ko ka deih pen uh thei ta, zana hong beng pen hi ei ci. Stephanie in bang gen hiam cih leh ka khut a mai-ah hong koih leh ka dam sung min tua banga hong it a hong koih pat nai ciang thuak zo lo a, a mai ka bet hi ci. Mi khoih ka tuah patna hi ci. Pasian in hong khoih tawh kibang ci. Tua pen hih mangkangten Stephanie pen America tonpih un kem unah a tun uh ciang zato a etsak uh leh a gil a kial ciang a kam sung pana than hong paikhia thei ci zen ei. Homeless lua ahih man. Ang hih Stephanie pen Topa thupha tawh tuni dong tua America ten kemin amah zong America te khat tawh kitengin tagah kepna sangin bek hi lo organization lian penpente lakah khat tun America nei ei ve Stephanie in. Nu hoih lo nei i om maw? Tua pen lau kei ta hi a ci, i nu sang i nu zaw Pasian hi. Akpi na no a huai bang ang huai nuam. A gil a nawi a pia nu in a ta mangngilh thei ding maw? Ken mangngilh kei ning a ci Pasian a neite hi hang maw? Nu hoih nei i om maw? Hong sihsan ding uh a, tua ciang zong i nu sang i nu zaw Pasian hi. Tua Pasian nei kha leng cikmah hun ciang ki-outdate ngei lo ding hi. Tua hi zo dingin a mimal khat tek Topan thupha hong pia.